Ich habe eine starke Erkältung. मुझे तेज सर्दी है। I have a bad cold. Ich huste seit 3 Tagen. मैं 3 दिनों से खांस रहा हूँ। I have been coughing for 3 days. Mein Hals tut sehr weh. मेरा गला बहुत दर्द कर रहा है। My throat hurts a lot. Ich möchte den Arzt sehen. मैं डॉक्टर से मिलना चाहता हूँ। I want to see the doctor. Der Arzt fragt, ob ich Fieber habe. डॉक्टर पूछते हैं कि क्या मुझे बुखार है। The doctor asks if I have a fever. Ich habe ein bisschen Fieber. मुझे थोड़ा बुखार है। I have a slight fever. Der Arzt gibt mir Medizin gegen Husten. डॉक्टर मुझे खांसी की दवाई देते हैं। The doctor gives me medicine for my cough. Ich soll viel Wasser trinken. मुझे ज़्यादा पानी पीना चाहिए। I should drink lots of water. Der Arzt sagt, ich soll mich ausruhen. डॉक्टर कहते हैं कि मुझे आराम करना चाहिए। The doctor says I should rest. Ich hoffe, dass ich bald gesund werde. मुझे उम्मीद है कि मैं जल्द ठीक हो जाऊंगा। I hope that I get well soon.